Sana alplerini getirdim yiğidim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen bizi cinlerin şerrinden koru ya Rabbi. Ben size bu geyikli başka ben demedim miydi? Ne o? Beni ısıtamadınız mı? Ertuğrul Bey. Esas sen misin?
teklifleri kabul edilir değil. Öyle değil mi Tolga? Hayır. Çakallar yuvaya saldırırsa kurtlar da elbet pusu atmayı bilecektir. Merak etmeyin. Bundan gayrı ne Dodurga alpleri ne kayılar uyumaz. Alpleri emirler verdim. Hatta sulanları cezalandırdım. Bundan sonra batıp boşu boşuna uçacak. Merak etme. Hata bir kere yapılır evlat. Tekrarı ahmak. Bizim ahmaklık yapmaya bile hakkımız yoktur dayı. Velhasıl ömrünün peşinden tek başına gitmek de benim hatamdı. Bir anlık gaflet hepimizin canına mal olabilir. Kıyılarla Dodurgalıların alpleri, sizlerin beyliği, Tutekin'in komutasında tek yürek olacak. Rahmetli Ertuğrul'un beceriksiz alplerine gidince onların içinde şercebesi kalmadı çok şükür. Onlar bir yere gitmedi Aytun. Misafirlik bitince obalarına geri dönecekler. Kaldı ki onlar benim evlatlarım. Hepsi benim elimde büyümüşlerdir. Babamın birliği için gözlerinin yaşına bakmamam, onları silip attığım kavluna gelmesin. Bütün alpler bizim evlatlarımızdır Haymana. Lakin sizinki misafirlik değildir. O uzun kolları arasında misafirlik olmaz. Bazılarının gözünde alplerimiz ve evlat olmasın. Sen de, Gökçe de, Haymana ve evlatlarısınız Sancar Hatun. Lakin hiçbir vakit sizi öz evlatlarından ayırmamıştır. Dahası seni öz evladına gelin almıştır. Kızından öte bilmiştir. Bilesin ki kaya alplerinin bizim için öz evlat gibidir. Hikmet verelim. Maya'nın niyetini öğrenmemiz gerek. Şayet Maya'nın ne halt karıştıracağını bilmezsek, er geç başımıza bela olacaktır. Konya'dan gelen havadislere göre Sultan Alaaddin ordu toplamaya başlamış. Sultan Alaaddin'in ordusu kış bitmeden evvel buraya varamaz. O yüzden biz temkinli olmalıyız. Kışlık erzak depolamalıyız. Moğol korkusu tüm ruhları daha cenk etmeden esir almış. İşte bu sebepten gözümüzü dört açmalıyız. Acele hareket etmemeliyiz. Maya'nın üstüne gitsek ne olur? Maya'nın üstüne gidersek daha ilk cenkte perişan oluruz. Analarımız, kızlarımız, bacılarımız,
işin sebeplerini anlamasam da. Kış bitmeden bu çocuklarla kadınlarla bir iş çift yapınız. Benim dertlerini yaparım. Gayrı asıl kalbim sensin. Uçan kuştan esen yerden haberim olsun. Baş. Gündoğdu Bey'im. Sen Allah'a meal etmezsin. Beyim, müsaaden olursa konuşmak isterim. Estağfurullah. Müsaade senin. Duydu ya da. Alplerle konuşmak istemiş. Kulağıma o şeyler gelmez. Hayırdır? Kaynana Alpler benim. Tuğtekin'e biat etmek istemezler. İşlerine sindiremezler. Niye içlerine sindiremezlermiş? Ertuğrul'un Alplerine yaptıklarını beyim. Bir de senin ailin Hamza'ya yaptığını sindiremezler. Yeğenin gibi tekmeyle canı rahatına kavrarına gider. Bildiğimiz kayının birliğini, babanın birliğini korumaktan dair bir vazifemiz var mıdır? Yoktur. Aksi takdirde bu topraklar bize haram olur. Herkes belleyecek. Kaldı ki bu diyarlara doğada gelmeyi siz istediniz, ben değil. Şimdi bu sözlerimi sana laf taşıyanların kulağına görsünler, perçinleyesin. Sen de benimle ol. Örgüler seni Tuğtekin'in yanında görsünler. Biraz sakinleşirler. Bilirsin, sana itibar ederler. Yok benim. Benim daha önemli işlerim var. Eyvallah. Hayırdır abi? Büyük bir şey mi var? Yoktur Tuğtekin, yoktur. Vakit geldiğinde evlenir. Son nefesime kadar senin yanındayım. Abi beyim. Abi Süleyman Şah. Öyle mi olacak ki o bana yakışmaz? Evlatlarımız birbirlerine yer gibi. Nasıl olacak? Nasıl? Ulu deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran, Allah'a, sancağa, pusata yemin olsun. Çıktığım gaza yolunda, Hızır Ata yoldaşım, Hazreti Ali pirim olsun. Zülfikar pusatım, düldül atım olsun.